Family members work together. There is not supposed to be division in a family. Na juju ekwensu, my people, na him dey send this message, my people. Dey go where Papet dey o, no be small thing. She dey accuse Papet, say in fact, even the one wey say Papet sef dey do, say in fact, e do pass Yul Edochie. Say Papet is also Yul Edochie's problem. Say Yul Edochie get better better plans to execute for where Queen May dey. As dem dey like this, wey be say dem no get anything again. Yul Edochie had very good plans, at least to use Queen May, use idea, collect some things from her hand before the whole thing go cast, my people. But immediately wey be say Papet begin dey hail Queen May, na so the whole plan scatter. No wonder juju ekwensu, my people, dey vex for Papet. Say make Papet, make e comot hand for where Yul Edochie dey. Anything that has to do with Yul Edochie, say make e comot him hand so that Yul Edochie will be able to use the opportunity wey be say e get now before they go dissolve this whole marriage to see one or two things from Queen May. Because what is the essence of them being married for how many years? Wey be say he no get anything to achieve from everything. See, it's a lose for him. Papet suppose don understand all these things. No be every time wey be say Yul Edochie dey para, Papet go, you know, go dey chastise am. Papet suppose say yes, say Yul Edochie dey do some of these things just to see whether e go fit collect one or two things from Queen May. But at the end of the day, na Papet dey scatter everything for am. After all, they have, you know, a common enemy, that is Queen May. Say all those hailing, all those things is not even necessary. Make e stop dey call Queen May for now, at least, so that Yul Edochie can be able to execute his plans. So that after he don see one or two things collect. Because as dem dey like this, they only have limited time. Very soon now, the court will sit again. And all their plans, the whole thing go scatter. So what is now the essence? Queen May is already making it big. And I know now they need to see how they can be able to, you know, to retrieve some things. Because after all, that property wey already dey Ajah, in fact, Yul Edochie eyes is already on that house. Say if there's any way wey say they fit collect that house, at least then too they go know say yes, say they no dey at losing end. They also have something to show for it. Because Queen May really, really trust Papet. That yes, say Papet is always, you know, looking for how peace go fit reign for the family. At least make dem use that influence take collect one or two. Make Papet, make e just dey play along in this whole game so that when the thing go sup, my people, Queen May no go really, really know wetin dey sup. At least he himself is supposed, you know, dey at their own side. Make e know as e go take, you know, play this game. Is a game. They want to win at every cost. Na the thing wey be say juju ekwensu dey find be that. E want make e be say Yul Edochie too, he too, e see some things in this whole game. Because after all, juju ekwensu has only come to chop, my people. E come to chop Queen May money. E no dey for all this polygamy this wey people dey talk about. She's not in for it. She too, she wan see say yes, say she too, she get one or two things out of Queen May so that if anything happen tomorrow, she go fit use am lambast Queen May. Say no be you. Well, why you dey talk now? This one, this one, now, this one, this one. No be me run everything. Why you come dey talk? You wey be say you no even know as dey go, all those things. So that's exactly what juju ekwensu is looking for. She's also looking for, you know, her own. Make we forget about this one wey say she dey do support, support, good wife for Yul Edochie. She too, she's looking for her own. Una know say a very desperate person will do anything. No be only say she dey support say make Yul Edochie collect properties from Queen May. She too, she's also looking for her own. So that in case if anything happen tomorrow, she go fit use that one hold body. Because there's every probability that juju ekwensu herself too, she too, she don already dey on the lookout. Say anything fit sup. Say Yul Edochie too, e be like say he too cannot be trusted because she too, she don already dey see some moves from Yul Edochie. Say he's still kind of in love with Queen May because una know now he's still monitoring this woman. So if he's not in love with Queen May, why is he monitoring this woman? So now all these things that juju ekwensu, she herself, she dey use, you know, her eye, dey calculate, dey see, okay, be like say the Edochie themselves, them too, they are not, you know, to be trusted. If they can come and run all this parole, and she no dey wise, na im be say na she go lose at the end of the day. So as she dey push Papet, say make Papet comot body small, make Yul Edochie for see chance penetrate. She too, she's also on the lookout for her own gain, so that in case if dem collect property, if dem sell am, una know na say definitely she will always collect money from Yul Edochie. She go She go tune am, tune am, tune am. Point wey be say, una know na Yul Edochie, e no go get choice. E go release some things for am. If e no release everything o, but at least Juju Ekwensu is sure that she's going to get some things from him. Even though say Queen May too, she sef, she no gree according to Juju Ekwensu, my people. Say because she know say even Queen May too, she too, una know na say she no dey alone. She sef she kakaraka, my people. She dey use some things wey be say the thing, e dey confuse everybody for the family there. But una know na Juju Ekwensu too, she knows that Queen May na her boss. No matter how much wey be say dem dey try, una know na connive and want to plan evil against this woman. This woman too, her number six dey work well well. She knows that the Edochie too is not to be trusted. But una know na she too, she's playing safe game. She knows say this thing, Pape too, e be like say he too, maybe don already dey join Juju Ekwensu their camp. Say all this hailing, all this, you know, benefit wey be say she still dey enjoy as wife for the family. Make no be say tomorrow now this man go vex, comot everything. So she too, she's trying, you know, to play safe. And that is why Juju Ekwensu, my people, is accusing Papet. Say make Papet, make e leave Yul Edochie alone. So that at least Yul Edochie, if he from now, between now and when they go dissolve their marriage, make e fit see whether na with juju or anything, make e collect the one wey say e go fit collect. At least with the help of Papet, the thing go fit dey possible. But this one wey say they go discuss another thing for front, Papet go go for back, go dey, you know, hail Queen May and everything because of one or two wey be say Queen May too dey drop for there. It's very, very difficult. Even though say she knows say the temptation go normally e go dey because of una know na Queen May is a wealthy person. You know say all these billionaires, if dem begin dey drop ego like this, if dem begin dey drop gifts, person sef fit confused. So Juju Ekwensu is still standing on it that all those things too is making Papet not to be loyal, not to be on their side. Papet needs to be on their side. That is Juju Ekwensu's plan. She wants, you know, Papet loyalty. Na the thing wey be say she dey find be that. She don try, try, try. She don see say even that being Yul Edochie wife, the thing still no dey click. They still dey get misunderstanding. So Juju Ekwensu too, she's now looking for means for Papet, you know, to be on Yul Edochie's side finally. Because if he's already on Yul Edochie's side finally like this, if he command, definitely it will come to pass. If he command, say, "Okay o, Queen May, do this, do this, do this." Una know that with the help of other members of the family, elders dem from the Edochie dem family, Queen May no go get choice. She will have to surrender. But this one wey be say, as they dey do their own, they dey plot their game because they know that time is already up for them. Papet dey come outside, come dey hail them. Instead, he even abandon Yul Edochie because say Yul Edochie was stubborn. Yul Edochie no tell am say he wan marry Juju Ekwensu. So Juju come dey tell Papet say make he abeg, make he forget about all those level. That one don pass. She don already enter. She don already born for Yul Edochie. So make them work together to achieve a common goal, because this thing now is a common goal. Everybody go benefit from am. If they see anything collect from Queen May side, everybody will benefit because definitely they go sell some things. And there's no how we say the thing no go touch everybody. It go definitely touch everybody. And that is exactly what Juju Ekwensu wants. She too, she's looking for the future of her children because she knows say in case if Yul Edochie too change mind tomorrow, she go know say yes, say she don already gain some things from Yul Edochie. Because na the thing wey be say she dey always do be that. Anybody wey be say she dey marry or she dey date, she only look out for herself. She's not there for any marriage. Na how she go take see some things, same thing wey be say she do with Mr. Obasi. How she go take collect some things from the man, run in case of if anything gas. That is why una see say she go Obasi house after everything, go pack him property. Till date, that man still dey vex on top this issue. So exactly what Juju Ekwensu is looking for. She is looking for means to also collect things from Yul Edochie. Trust me, she's a very desperate person. She can go any length just to achieve this. In fact, na Yul Edochie sef, na him we just dey pity, because by the time wey we say Juju Ekwensu finish with am like this, he no go believe. He will not be able to recognize himself. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And thank you so much for watching.